Сегодня около 11 часов дня в центре Грозного был совершён террористический акт. На контрольно-пропускном пункте рядом с республиканским МВД террорист-смертник привёл в действие взрывное устройство. В результате взрыва погибли двое сотрудников. Чудовищное преступление осудили жители всей республики. Напомним, что теракт был совершён в священный для мусульман день, пятницу. Осуждая бесчеловечный поступок экстремистов, перед прихожанами центральной мечети в Грозном выступил сегодня президент республики Рамзан Кадыров. Тахана вай республикехь долуш долу хьал вай массарна гуш ду. Вай республика Дала мукъ лахь Делан дин чӀогӀа хаза дика и долуш ду, и вай Дала мукъ лахь догӀун вайна Дала деллачу ийманца дӀалелош ду, дӀалелор долуш ду. ХӀора республикехь Дала мукъ лахь вай догӀун дахар хаза хир долуш ду, дахар талур долуш ду. Иза догӀун цхьа а шеко йоцуш, сецна чекхдаьлла ду. ХӀунда аьлча вай ойла и бертиг вай нохчочохь лаьтташ ду, и лаьттар долуш ду. Тахана хӀинца таханлера сурт дуьйцу вай, дуккха хан яра вайн догӀун и тайпа зулам республикехь хилаза. Тахана ван а вахана, цхьана накъосто догӀун, ша-ша эккхай, ша дакъаза ваьлла и догӀун. Дала бисинарш дакъаза бохург дисинарш догӀун. Ван а вахана, цхьаъ велла, кхоъ бер ду цигахь. Цхьаъ велла, кхоъ бер ду кхидӀа. Цигахь болуш болу нах, вай тахана вай паргӀат дахар нисдан, вай паргӀат вай рузбан дахкийта, вай паргӀат догӀун, вай оршот еар ларъяйта вайга, вай паргӀат вовшийн догӀун дика вайна дахийта, араваьлла лелаш волу таг, вай министр внутренних дел тахана маьждиг чохь ву. Цуьнан заместительш маьждиг чохь бу. Цуьнан ша верриг а накъост маьждиг чу воьдуш ву, рузба деш ву, Делан дин лелош ву. Дийца бух боцуш волу, къотӀалгӀа вина волу, нана нахаца лелла йолуш волу Мовлади Удугов, къотӀалгӀа вина волу Умаров Докку, хьабаьхкина догӀун, Ӏаьрбой бу, селхана цаьрца хилла волу накъост къамел деш ву кхидӀа. ХӀун деш ву ши Ӏаьрбо бо, хьалаваьлла волу лелаш волу догӀун, ши Ӏаьрбо. Валлахи, боху шаьш догӀун, шарахь догӀун, цкъа топ кхоьссина ма яц цара, церан Ӏалашо хӀун яра догӀун аьлча, шаьш лардар Ӏалашо яра церан боху. Шаьш лардар догӀун, яхьа ши Ӏаьрбо ларвеш нохчий бу. Цигахь хӀун дора иза Ӏаьрбоша боху? Иза Ӏаьрбаша догӀун, шайгара пурба а доцуш, нохчийн маттахь догӀун, бахара дош даьӀна стагана догӀун, охьаваьлла гӀаж етташ нохчашна боху. Ас боху, Ӏаьрбой 20% керста нах бу. 20% Ӏаьрбой керста нах бу. Олуш хаза дац, бисина догӀун, борша стагахь товш доцуш долу, угги дукха догӀун, Ӏаьрбаш бу а ду кхийра ас догӀун. Дала къинхьам ма лорийла вай кхидӀа. Тахана иза Ӏаьрбочу хьа а веана, нохчичу а веана, нохчий пайда бахчу а веана, оцу муха лело вай кхидӀа догӀун. Ва борз дан дац вай, муьлхачу нанас дина ду вай, муьлхачу дас дайтина ду вай кхидӀа, оцу борз долчу нах. Ӏаьрбочун тӀаьхьа а гӀоттий догӀун, вай цхьана нохчий керста ма вац вай, шаьш бусалба ма ду вай кхидӀа. Вай дин догӀун, пайхамар догӀун, пайхамар накъостий бу, Ӏаьрбаш ма бу, пайхамар асхьабаш бу, пайхамар ша верриг ца дан, догӀун тӀом бирг Ӏаьрбой ма бу, ша берриге хиллаш догӀун. Угги хьала бо лелаш догӀун. Ва тахана бахка а баьхкина догӀун, Ӏаьрбо вара аьлча хьан догӀун, цу тӀаьхьа вала вала хӀуъ вай тахана догӀун. Муха гӀур ву Ӏаьрбочу тӀаьхьа вала стаг, муха гӀур ву кхидӀа? Вай мичахь хьадаьхна гӀазот кхайкхинаш, дийцина шайн гӀазот. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот тӀом бан гӀур ма ву цига. Валлахи, биллахи, таллахи, и гӀазот далахь, хьалха гӀазот тӀом бийр ма бу цига, ас кхидӀа. ГӀазот хьожа яц, пайхамар суннат галдоккхуш болу тӀом бу Дагестанца вай боьдуш, Россия пачхьалкхе куьг дахьийнера вай, хӀинцачул составе догӀун, ша ерриг деш ду Россияца куьг дахьийна, за столом переговоров решать дийр ду вай аьлла. И пайхамар суннат галдоккхуш бина болу тӀом догӀун гӀазот хила йиш юй? Хила йиш юй догӀун? Хила йиш юй, хьалха тхьа дешнарг хьалха тайша хила йиш юй яц аьлла кхидӀа. Пайхамар цкъа а тешнабехк тӀом бина ма бац кхидӀа, цуьнан асхьабаш, иза ваххабисташ, дена, нана, вара, дена, наӀалт етташ догӀун. Цара байа ма бу цуьнан асхьабаш догӀун, шайн берриге. Царна дуьхьал тӀемаш бинарш уьш ма бу догӀун. Уьш тахана иймаш хьаяьхна, и зулам дай хьаяьхча догӀун, суна сан кӀант мичахь ву ца хаьара. Суна сан кӀант стенга воьду ца хаьара. Валлахи, ас Делах чӀагӀ йой дуй бен бохуш, со маьждиг чохь догӀун вист хир вац аьлла догӀун Ӏаш вара со, хӀо маьждиг чохь чӀагӀ йойна, валлахи аьлла, ас Делах чӀагӀ йой, ваххабист, цуьнан хьожа йолу стаг нохчочохь вуьйр ма ву кхидӀа. Дала шен ойла яхна, таханчул цара къинхетам беш, уьш тӀебогӀур бац те боху Ӏаш вара, валлахи, ас Делах чӀагӀ йой кхидӀа. Царна тӀе шайга и бераш цӀа а далийна, и бераш охьа а ховшийна, шайн чу далийна болуш болу цӀа а болуш, нохчочохь бабитар ма бац кхидӀа. ХӀо чохь догӀун, Делан дин, шариӀат, тӀарикъат лелош бусалба нах бу, хӀо чохь догӀун, мо мехкан дай бу. Шайн бераш дӀа а хьовсийна, къотӀалгӀа муха яйтина и бераш догӀун, церан долчу наха хаа деза. Цуьнан тайпа а ду, цуьнан тукхам а ду, цуьнан вирд а ду, цуьнан массо а ара а бевлла, шайн къотӀалгӀа цӀа яло еза. Уьш цӀа а яьлла, хьан чу йохийта деза, яй а еза. Ца яйахь, валлахи, биллахи, таллахи, ас йо бу, зулам хир ма ду шу иза берех догӀун. И санна йолу хӀумаш хьалоьцур ма яц шуна, чу юхкур а, йойур ма, тӀе йохуьйтур ма яц шуна кхидӀа догӀун. ТӀе йохуьйтур ма яц шуна, дӀаболуш кхидӀа. ХӀун ю аьлла догӀун, юьйцург догӀун. Тахана малх хьажа пӀераскан де ду вайн тахана. Со маьждиг дан вахана, Делан цӀа догӀун, дӀадоло догӀун, махкахь бойуш болу нах а эцна догӀун. А Умаров Доккаш ван а вайтина догӀун, бусалба стаг вен стаг араваьккхина. И хӀун ю? Умаров вуй, жуьлиг ю Умаров. Цул йоккха жуьлиг хӀу дуьнен цӀа нах лечкъина, нах йоьккхина дона. Суна йойза жуьлиг ю, натуральный дона. Дала дакъаза яьккхина хӀума ю дона. Вай вара дайшкахь дуьйна, вай бусалба дин лелина вай. Вай вара дайшкахь дуьйна, вай дона. И бусалба дин къийса а къуьйсуш, тхан дай дона. Коммунисташ дона, махках бохуш, коммунисташ, ханча, 13 шо, хандагӀа чохь воккхуш. И бусалба дин цӀийца бу хьабаьхна тхан дай дацкъира. ХӀун соьл дона, чӀогӀа дона, Ӏарбо хьавеана бусалба. Ле Умаров соьл чӀогӀа бусалба бу, ле аша чӀогӀа дин лелор ду цо хида. Деле доьссина, Дела шина, Дела вара хӀора республика дона. Вай ойла а бина некъ бе, кхин цхьа некъ ма бац. ХӀо чохь дона, кхин цхьалли цхьаьна дац, кхин цхьа зулам хӀу чохь лелор ма дац кхин. Валлахи, дона, Дела цхьа дӀахаийчун бос, хьуьн чохь хилар, цӀехь хилар, тӀе веана хилар, мух хилар. Хьайен дона, шен къотӀалгӀа хан халига, чу волча, еара хьаелла йоцчул, цӀехь болчарна яккхий проблемаш хир ма ю. Ас царна йийр ма ю. ХӀо нохч, шен луъчун хьавал дика, кӀант цӀа а валой дона, нанас дона, телефон туй, да аьтту бойла шу, да тӀаьхьа бетке йолчу, лалла лолаш нанас бохуш. Нанас телефон дечу бераш дона. Юха дона, со хатта вахчина, Дала хӀаллак бойла уьш, боьхам шу уьш бохуш, юха соь бохуш, лелаш болу дона, ден нана дӀахаа деза. Цу вийнарг нохчи вуй. Ица нохчичун дона, тайпа дуй, токхам дуй, цуьнан дона, гергара нах буй хаа деза, ица цӀахь болчу нахана. Ден нанна хаа деза дона, шен вуьйнчу вуьйш волу стаг дона, и милцо хилчи, и вала да воцуш вац. Цуьнан шен нохчо ву и, шен дона нах бош дона, шен орца болу накъостий бош. Делах чӀагӀо веш, ас даим дехарш дина дона, вай тӀом чекхбаккха безар дона. Пайхамар заман чохь дона, тӀебахкийтина, хьабахкийтина, къинхетам бина, гечдина бош. Хьо хаза къамел ахь мел до, ахь дика къамел мел до, хьо цаьрца дона, дика мел хуьлу дона. ХӀорша вай хинца дона, цхьа хиллера дона, хидира. Муха до дона, тхан гӀали чохь дона, эккха муха оьккху дан. Дера ве, далал кване дона. И некъ бехца би ца мега, со эккха дона. Оли со эккха ца мега, ша ваванаски, эккха дона. Ваван дона, оццул хаза тайил хьайохуш, оццул хаза тӀедолуш зеза ду, дичча ду кхуьуш, кхин ма ца хилча дона. Адамий дона, бераш дона, духанех дона, чохь зулам дина цо хидира. Дакъаза ваьлла, Дала дакъаза бахийла уьш дона. Дала мукъ лахь дона, вай дона, дахар вай нислур долуш ду, дахар вай хазлур ду, цуьнан цхьа а шеко яц, хӀо чохь вай халкъо йина выбор конституци ларъеш, халкъо йина вай конституци ларъеш, хӀо чохь вай Чеченская Республика в составе Российской Федерации бохуш долу, вай тӀеэцна болу дона, вай тӀеэцна долу, и ларбеш, хӀо чохь вай вара дайша лелийна долу дин, вайна ойла еш битина болу некъ дӀакхоьхьуш, и ларбеш дӀабахьа къонахой бу, хӀара хӀо чохь дона, милла хилчи башхалла, мел йоккха пагу хилчи, мел йоккха мидал хилчи, хӀо чохь цхьана дерг дона, харц вуьсу лелар яц, хӀо чохь вай бакъ луьйр ду, хӀо чохь бакъ вохуьйту Дала мукъ лахь. Кхидолу къаьмнаш вай хьегахь хьуьгуш дахар хир ду дона. Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала ирсе Дала вай дукъира.